Assam angkangpi along prekjam pen kedo-an police outpost kepavedetji aphansi Assam sorkar ahin pen sai dengponpo. State adangpi along kadokave long 250 an police outpost do. La kedo-an outpost sitame pavepondetpo pusi Assam sorkar ahin pen pangdakpon tanglo. Assam angkangpi along police outpost padodelo. Kedo-an outpost abangke police station si paman-etpo. Bangso lamthe lake kedamtang Bongaigaon along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pherangke amei along pensi pangdakpon tanglo. Bangso ahut Assam Chief Minister Sarma kaningjepon ateng ke Assam angkangpi along police outpost padodelo. Kadokave long 250 outpost abangke police station si paman-etpo. State adangpi along kadokave long 600 an police station dopo. আপোনালোকে অসম আৰক্ষীৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো জানে ফিল্ডত যে থানা থাকে, আউটপোষ্ট থাকে, পেট্ৰল পোষ্ট থাকে। এই পেট্ৰল পোষ্ট আৰু আউটপোষ্টসমূহৰ গোচৰ পঞ্জীয়ন কৰাৰ ক্ষমতা নাথাকে। তেওঁলোকে থানাখনৰ পৰাহে নিজৰ ক্ষমতাটো পায়, কাৰণ CrPC recognise police station, তেওঁলোকে OP আৰু PP recognise নকৰে, অৰ্থাৎ আৰক্ষী চকীৰ ব্যৱস্থাটো ৰিকগনাইজ নকৰে। আমি এটা খুব ডাঙৰ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে অসম আৰক্ষীৰ প্ৰত্যেকখন আউটপোষ্টক আমি থানালৈ ৰূপান্তৰ কৰিম। Assam angkangpi along long 250 outpost abangke police station paman-etpo. State adangpi along police outpost pavedetpo. Kadokave 600 police station dopo Assam state angkang along. এটা বহুত ডাঙৰ সিদ্ধান্ত হ'ব যে এই 250খন আউটপোষ্টকে আমি থানালৈ উন্নত কৰিম। It will be massive. আমাৰ আজিৰ দিনত 400 থানা আছে, ইমিডিয়েটলি থানাৰ number will cross 600। কিন্তু ইয়াৰ পৰা সাধাৰণ ৰাইজৰ লাভ হ'ব। OPত কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিব নোৱাৰি, OC নাথাকে, এই গোটেইবিলাক অসুবিধা দূৰ হৈ যাব যে all OP, all outpost and patrol post will be upgraded to থানা। কৰবাত যদি আমি ভাবো যে এইখন OP upgrade কৰিব নালাগে বা PP upgrade কৰিব নালাগে, সি আমি তাক ৰেচনেলাইজ কৰি দিম। এতিয়া অসম পুলিচত থানাৰ বাদে আৰু বাকী অনুষ্ঠান নাথাকে। কৰবাত যদি আমি নতুনো ক্ৰিয়েট কৰিব লাগে, আমি থানা ক্ৰিয়েট কৰিম। OP আৰু PP আমি ক্ৰিয়েট নকৰোঁ। এই এটা আমাৰ ডাঙৰ সিদ্ধান্ত এটা অসম পুলিচৰ আমাৰ যিটো SP conference, তাতে আমি নীতিগতভাৱে লৈছোঁ আৰু পিছত নেক্সট 6 মান্থত যিটো কেবিনেটত সিদ্ধান্ত ল'ব লাগিব। News report, Karbi Anglong Live.